Исламский портал azan.kz представляет. Таравих Таспих. Устаз Алишер Ташбаев. Субхана зил мульки валь малакут. Субхана зил иззати валь азамати валь кудрати валь кибрияи валь джабарут. سبحان الملك الحي الذي لا يموت سبح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين